le a tatou tapuai atu i le Atua. O lenei le auso pele, ia outou tumau ma le le faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le le aunoa, ina ua outou iloa e le se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Alii e le Atua, ua omai lou atunuu i ou luma i lenei itu o le aso, se o matou vivii ma tapuai i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou agalelei i lenei aso. Paga lea ua e silafia, o le atunuu e faavae i lou Suafa, a o se atunuu e matitiva faaleagaga. Matou tatalo, papatiso mai ai matou e ala i le faauuga o lou Agaga Paia, ina ia o matou fai ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao, faasilisili lou mamalu seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia. Korinito muamua i lona mataupu e 15, o le fuaiupu e 50 e oo i le faaiuga o le mataupu, ou te faitauina. Korinito muamua, mataupu e 15, o le fuaiupu e 50 e oo i le 58. Faafofoga maia o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Le au uso e, o lau upu lenei, e le mafai ona avea o le Malo o le Atua ma tofi o i latou ua i ai tino aano ma toto. E le fai foi le ola pea ma tofi o le iuvale. Faauta mai, ou te tau atu ia te outou le mea lilo, e le momoe i tatou uma, ae liua i tatou uma. E faafuasei lava o le emo o le mata, pe a ilia le pu faauma, aua e lia lava e toe tutū mai ai e ua oti ma e ola pea, e liua foi i latou. Aua e tatau ona ofu lenei tino iuvale i le tino ola pea, ia ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava. Pe a ofu foi lenei tino iuvale i le tino ola pea, a ofu foi le tino oti, lenei tino oti i le tino le oti lava, ona taunuu ai lea o le upu ua tusia, ua faaumatia le oti i le manumalo. Le oti e, o fea o i ai lou manumalo? Le oti e, o fea o i ai lou tui? O le tui o le oti, o le agasala lea. O le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Ae faafetai i le Atua, o Le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou e ala mai i lo tatou Alii o Iesu Keriso o lenei. O uso pele, ia outou tumau ma le le faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le le aunoa, ina ua outou iloa e le se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Ia i le Atua pea le viiga ma le faneetaga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Fuaiupu e 58 ua filifilia e fai ma matua. O lenei ou uso pele, ia outou tutumau ma le le faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le le aunoa, ina ua outou iloa e le se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. O le autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, taualuga i le manumalo. Taualuga i le manumalo. O le faamoemoe lava lea so o se tagata tausinio, ia taunuu ia taualuga le taumafai i le faaeaina ma le manumalo ma le tauleleia. Peitai o lea manumalo, o lo o tele ina fua i le vaai faaletagata. O mea e maua i le faletino, o mea e gata i le ola lenei. Nisi ua fua i le tamaoaiga. O mea e maua. O nisi ua fua i le poto ma le atamai, le mamalu o saofai ai. O la lava e galo i le tagata, o mea faaletino, o le mutaaga, o le oti. O mea a le tino e gata i le oti. Peitai i le talitonuga o le aposetolo, o le manumalo e tausinio i ai le kerisiano, faaauau i tala atu o le tuugamau. O le oti ua tele sona aafiaga i lagona o le tagata soifua. Ua le gata e atuatu vale ai, a o nisi e matua fefefe ai, aemaise lava i le tagata e taumamao ma galo le finagalo alofa o le Atua. O le mataupu i tala, o le tala i tala atu o le oti ma le tuugamau, tele ina feteenai ai lagona o tagata. O nisi o tagata ua latou teena, o nisi ua latou talia. E ala i mafaufauga ma manatu i le loloto o le mataupu silisili a le Atua. Sa tauivi tagata Korinito ma le faafitauli lenei. O le mea lilo e faasino i le ola i tala atu, o le oti ma le tuugamau. Le ola lea ua faaali manino i le toe tu mai o Keriso, manumalo i le oti ma le tuugamau. O le toe tu o Iesu i le oti, lea ua manino ma faamanino ma tau mai ai le manumalo i le agasala. Lea ua leai sona malosi i le ola o le tagata e faatuatua ma talitonu faamaoni i le Atua Soifua. Ma ua talitonu i le faatoilaloina e Iesu o le oti. Samoa e, o lenei manumalo, o le a matua faaatoatoaina i le toe afio faalua mai o Keriso, ina ia maua e tagata talitonu ma faatuatua le liliuina e tusa o le toe tu o Keriso. Lea o le a faatuna ai e o oti ma liliu faatasi ma e o lo o ola pea i le tino le toe oti, i le tino le toe pala, a o le tino e ola e faavavau. O le ala lena o le tusi lenei a Paulo i le Ekalesia i Korinito, se i tau faapupula atu i tagata le uiga o le ola, le ola tumau ma le ola le tumau, lenei tatou te ola ai, ma le taunuuga i le ola e faavavau. O le tagata kerisiano e gapatia ma puapuaga i le ola lenei, ona o le Atua ma Lana galuega. E faamanuiaina ma selesele i le ola e faavavau. Ua vaai Paulo i le ola tautua o tagata. O nisi ua mumuso e tigaina, ua mumuso e ola pologa ona o le Atua. O le uiga o upu a Paulo, aua le manumanu ma popole i le tino, o le mea lena e pala. O le tino o i ai e le tumau. Uma ona fetalai le Alii o se faamaumau, e ia lona ola ona au e toe maua lava. E talofa i se faamaumau lona ola i le lalolagi e maumau ma fano ai. Lea lava foi, tautino lava i upu a Paulo, fai ma tatou matua. O uso pele ia outou tumau, ma le lē faagaeetia ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē aunoa, ina ua outou iloa e le se mea faaleaoga lo outou tautiga. O lona uiga, o lou afusisina ma lou gapatia i le galuega a le Atua, e le se mea maumau, aua ua uma ona saunia e le Atua le taui tele mo tagata uma o e faatuatua ia te Ia. Tautino e Paulo ia Korinito. O le tino lalelei lea tatou te sapi ai, e le fai lea mo tatou e faavavau. Aua e tatau foi ona toe pala ma foi atu i le palapala, le efuefu i le lefulefu, ona taualuga lea i le manumalo. Faapale ai le ola fou, le ola faavavau. Ua fai mai upu a le Tusi, tou te le maua se laau fou, seiloga e pala le fatu laau, faapena le tagata. A le pala le tino nei, e le maua le ola fou. O tatou tino ua na o ni tino oti, ua na o ni tino iuvale. O lona uiga o le ola e faavavau, o le ola faaleagaga, e le toe i ai ni lagona faaletino. Mea o lo o atugalu i ai lo tatou ola. Ma naunau i ai i le tulaga tofi mamalu ma maualuga, mea gata i le ola nei. Mea lea Samoa, ua e tatau ona ofu lenei tino iuvale i le tino ola pea. Ia ofu foi lenei tino i le tino le oti lava, pe a ofu foi lenei tino iuvale i le tino ola pea. A ofu foi lenei tino i le tino le oti lava, taunuu ai lea upu a le Tusi, ua faaumatia le oti i le manumalo. Uma ona folafola, na te foaina mai ia i tatou le manumalo, e ala mai i lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le toe tu o Keriso i le oti, o le taualuga o le alofa tunoa o le Atua i le lalolagi, o lona manumalo i ai i mea uma. O le oti ma le tuugamau, mea sa sili ona tau faafefe. O le ola e faavavau, o le ola faaleagaga lava lea. O lo o matua faasino lava i le loto talitonu ma le ola faatuatua i le mana ma le mafai e le Atua o mea uma. E mafaia e le Atua mea uma, mai lava i le foafoaga seia oo i le gataaga. O le na soifua mai lava i le amataga e oo lava i le gataaga, e leai se mutaaga. Le soifuaga lena e faavavau, e soifua faatasi ai le Atua ma le tagata faamaoni, a o tautua ai le lalolagi lenei. E ui lava la ina oti ma lilo atu le tino o vaai e mata, ae talitonu le loto faatuatua o lo o ola pea ma mafuta faatasi ma le Atua i le mafutaga ma le au faatuatua e faavavau. Uso e a Keriso. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. O le utaga poto fuafua mamao lena le Atua. Ina ia aua ne i maumau lou afu sisina ma lou tautiga, aua o le galuega ma si ona tau. O le poto faale-Atua e saili mai totonu o puapuaga, ae faaiu i le faaeaina. Pe faigata ma tiga ai i le poto faale-Atua lea, mautinoa e taunuu manuia i le manumalo. Lou atunuu e, ina soifua ia ma tatou ola i le mea ua finagalo ai Keriso, le Atua o faavae ai le atunuu. Tuu mea i o tatou loto. Pau lava le mea e loto i ai le tagata, se i faamalie ona mata. O le lalolagi lava lenei, e faatupu mea ona o la e vaavaai mai tagata. O la e faalogologo mai tagata. Ua manatu i le faamasino mai o tagata, faapefea le Atua la e silasila mai. E tautuai ma tausia solo, a o la e silasila le Atua faamasino amiotonu. Faamasino e faavae le alofa. Le alofa e faamuamua i isi tagata. Na afio mai Keriso militino faatasi ma le lalolagi. E le i afio mai se i tau le pua ma lafo i tagata le leaga. Na tau lava le pua ma sei ai. E le i lilo i le vaai a Iesu. Faigata e oo ia te ia, ona o le taualuga o lana galuega e le i faafiti. Aisea? E moni le alofa i tagata. E moni le alofa i lona tino, lana ekalesia i le lalolagi. E moni le alofa ia maopoopo lana ekalesia. E faaletino loa le tatou vaai, taape loa. Malepelepe loa le tino o Keriso i le lalolagi, talofa. Fai mai na tafetotoi, na momomo lona tino i luga o le satauro. E ui lava foi sa aioi Keriso, afai e mafai aveese, peitai, aua ne i faia lou loto, ae a tatou? E vaai atu loa lava i le mea e utia ai, tau loa le pua ma lafo. Musu leaga o la e vaavaai. Musu leaga o la e faalogo mai taliga o tagata. Uso e ia Keriso. Ia faakerisiano le tagata ma lona ola. Ia faavae lo tatou soifua tautua i le alofa mata o tagata. Tusa pe tele mai tala a tagata. Tatou faamaoni pea i le silasila mai o le Atua. Pau lava lea o le qualification tatou te ulufale ai i le taualuga i le manumalo e faavavau, auauna lelei ma le faamaoni. E le o le auauna mamalu o le poto po e atamai ma tele mea i o tatou lima, na o le faamaoni lava. Faamanatu pea, e i ai le ola e faavavau, tala atu o le oti ma le tuugamau. Pau o lea e le toe maua i ai so tatou avanoa ina ua tatou faatuatua. O lona toe tu, o le faailoga a'ia'i lena o lo o i ai le ola e faavavau i tala atu, o le oti ma le tuugamau, o le taualuga le la o lou tautiga, faapale i le manumalo i le ola e faavavau. Ia i le Atua pea le viiga ma le faaneetaga, nei oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pese le pese ua saunia. O a tatou talosaga, o le tatalo faafetai, faatoesega ma tuuina atu o tatou manao i le Atua. Se i o tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamalu, le paia silisili ese, o le afio i le lagi, o le lalolagi ma mea uma, ua faaalia i le atulaulau o le vanimonimo le mamalu o mea uma na e faia ma ua gagana mai i lou paia silisili ese. O mea na faia i lou mataisau, o le alofa ma le alofa mutimutivale. Ua matou omai e faafetai i lau afio, ona o lenei aso sa feagai lou nuu o feau ma galuega, o au tofiga paia i le soifua ma le ola. Ua avagalima ai ou tagata tautua faamoemoe faatuatua e faalagolago i lou mamalu. Faafetai Tama. Ua sao lo matou ola, viia lou suafa i le ola ma le malosi na maua i lenei aso. O le onosai, o le lototele, o le faapalepale ma le faautauta. Ua mapu ane ma malolo. A o lau afio e te le o malolo, e te le o moe. Sa e leoleo i le ala na muamua mulimuli, faatautai a matou feau ma galuega. Faafetai, viia lou suafa. Faafetai le Alii e le Atua. Aua na faaalia lava i lou agalelei mea uma o lo o sologa manuia foi Samoa le atunuu, e ui lava e le o malolo le alii o le lalolagi, o lo o taumafai e sosofa le nofo lelei ma le atinae, le toafilemu, le manuia ua i ai Samoa. Ae faafetai le Alii le Atua, aua ua le o mafai ona toe masaa le toto. E ui foi e le o utuva le oti, ona o le matapoto o le fili ma le alii o le lalolagi ua sauaina ai le ola, peitai le Atua o totoe le toatele, ae ua le manumalo lea i lou alofa ma lou finagalo paia. Faafetai o lo o manuia Samoa. O lo o manuia mai lava i le ao le Masiofo, Sui o le Fono ma o latou faletua, o le Palemia, le Kapeneta, le Itu Agai, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Ekalesia Kerisiano uma i le lalolagi, ae tainane Samoa o lo o nofo tatalo mo le manuia. O lo o tala manuia fanau a le atunuu, fanau a le Ekalesia, o e ua agai atu e saili i le poto ma le atamai e faalautele lou finagalo, a o e ua aumau i na atunuu ma nonofo ai, tautua mamao mai i le atunuu, o lo o manuia lau Ekalesia. E ui o i ai nisi o lau aufaigaluega ua maua i mai o le tino, ua maua i puapuaga o le ola, peitai o na mea uma o mea e gata i le ola nei, a o i ai le manumalo ma le faapaleina ua e saunia mo lau fanau o e faatuatua i lau afio. Faafetai i lau Tusi Paia. Na o matou talatala e ui e matou te le iloa, e ui e le au lo matou iloa, peitai faafetai i lou agaga tautoalua na tupu ai o matou lagona ma manatu, ua mafai ai ona faaaoga aua lau galuega. Sili o le faafetai Iesu Keriso le Alii ma le Faaola o le na togi ola ina i matou. Tumau i lou suafa le viiga o le faaneetaga e oo i le faavavau, faavavau lava. Tama, o oe lava na saunia le togiola mo i matou. O le lalolagi, o le atunuu, o le ekalesia, o matou tagata, o tagata agasala lava. Aua e taulagi o tagata faatuatua, o tagata kerisiano, ae tauaso pea la matou vaai i mea lelei ua uma ona e saunia mo i matou i tala atu o le oti ma le tuugamau, e afua ai lo matou ola faavaivai, e afua ai lo matou ola solomuli ma toilalogofie. Matou tatalo e faamagalo. Faamagalo mai lo matou atunuu, mamata mai lava i le Ao o le Malo, seia oo lava i se toe tagata, lau Ekalesia mai le laulau a le Fonotele e oo lava i se toe tagata. Le Alii e le Atua, ua le asa lava matou faiva ma ni maumau, aua o matou faiva lava o faiva o le agasala, matou valaau le Alii le Atua. E uma upu o matou gutu, e taulaulau o matou sese, ae leai se mea e lilo i lau silafaga, ua oo lava i mea lilo e tatanu i o matou loto. Faamolemole Tama, faamagalo mai i matou. Matou valaau, lau afio lava, o le Atua agalelei, o le Atua o lo matou fesoasoani. O ai ea se tusa ma oe? Matou tatalo alofa mai, agalelei mai i si o matou atunuu. Ua e silafia le tapisa i nei aso, o le lea o le polokiki ma faiga mataga le alii o le lalolagi, o lo o taumafai pea i le ola, aemaise lava ina ua taulagi o le atunuu e faavae i lau afio. Afio maia, se i vao ia ia faiga leaga ma faiga mataga, omai lea ai le ola o lau fanau, se i e alofa mai. Maua le poto le atamai i le Palemia ma le Kapeneta, tainane o le tuualalo ia faalelei mai le Itu Agai, ae lafoai faiga a le tiapolo o taumafai mai ai. Faamanuia i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma, o e o galulue mo le manuia o le atunuu, agalelei ia i latou. Faamanuia i le Ekalesia Kerisiano uma i le lalolagi, aemaise Samoa nei. Faamanuia i ana kolisi faafaifeau o tau atiae ai le autau o le galuega faale-Talalelei. Faamanuia i le laulau a le Fonotele, aemaise le au aufaigaluega. Alofa mai, agalelei i le aufaigaluega a le TV, ua fai ma lima ma vae o lau galuega e faasalalau ma oo atu i maota ma laoa, se i faalogologo ma faafofoga ou tagata. Matou valaau lea i le Atua, alofa mai i ou tagata, agalelei mai i le tino o lau Ekalesia. O le tino o Keriso na manua ma faamomomoina e tagata, o lo o faapea lava ona o matou fai. Musu ia e lou agaga o matou loto ina ia o matou iloa, ona o matou foi atu ma le faamaoni. Ia o matou iloa ona galulue e ala i le alofa, ae le o le tauimasui. Ia o matou iloa ona soalaupule mea uma, ma o matou faalagolago i lau faamasinoga e tonu ma lelei ai mea uma. Faamanuia mai lau afio i si o matou nuu nei ma ou tagata tapuai, e fai lava lou finagalo ae le o matou loto. Agalelei i lau aufaigaluega i le TV ma lau aufaigaluega galulue folafola, ia faapea ona faaoloaina i le toafilemu ma le mana o lou agaga, mafai ai ona fai mea uma. Faamanuia i le laueleele o Samoa, le gataifale ma ona atiae, mea uma. Faamanuia i ona tagata o nonofo i atunuu mamao ma le latou tautua i le aunoa i nai o latou matua ma aiga o nuu ma lau Ekalesia, ao le atunuu. Agalelei i fuafuaga a le Malo i lenei vaiaso aua ana fuafuaga, faaaliga o tu ma aganuu. Aliali ai lou mamalu ma lou silisili ese. Ia faapea lava ona faia lou finagalo ae le o matou loto. O a matou tatalo ia i le Alii le Atua. O mea ua le taua e ala ai le manuia o lau fanau, alofa mai, e le aiaina e i matou, aua e fai lou finagalo. Ia, ua matou valaau e ala lava i le suafa o Iesu Keriso, tumau maia i o matou luga, luga o lau Ekalesia, luga o lou atunuu, ma luga o i matou uma, fanau a le atunuu i atunuu mamao ma lau fanau faatuatua. Lou manuia, lou filemu, le alofa silisili o Iesu, ma i mafutaina i matou e le mafanafana o lou agaga, nei ma aso uma o totoe o le ola, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.